Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas manhita saluhuna amanginang adorak sutapuka parmigota di bagasan manuguton parjolo mahita martangiang nahom di bagasan rohat tabi martangiang mahita. Amin. Tapujima Tuhata marhite bukweden nomor 565 ayat sada sa roditulu anon dia napatuluhon rap hija jongjong. Nama
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadian na tu mo palangit dohot tanoon. Amen. Songonod dohatani Tuhan Yesus, martua ma akan na maua semale mida hati goran, ay pabursona donasida, martua ma akan na yastodi, ay donasida do debata. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanamin na di banua gijang, upang idohami tuho, selehon matuhami to dini hasitongan dohot dame, asatakas hubotohami nasa lomo niroham, jala urupihami manguluon sian nasa gogonami marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pati ni debata di minggu tasadarion dienet dosian patik parjulu doho lapatana. Patik parjulu. Au do Jahoba debatam ninna debatata. Dang jari marakup ahu bahinommu debatam. Dia do lapatani i odo. Ikon ubiar rohata jalahu molong jalau pos mida debata asa mida nasana adong. Ido sehatna, atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugui pahami, mangulahon laho partu patik mi. Amen.
Tatopo timado satta tuado panire bata martang yang mahita. Ale Tuhan de bata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo de bata pargogo dasuhatu dusan. Sitopan nasana adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopot hidosan nami. Akan nahula hami marhite hesian pangalason nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha nami naroai. Naksian pakateon nami nasoture. Rodi pangoyon nami di hisap-hisap ni roha nami. Nata masih tutudo hami hona uhum hami alani dosa nami i. Alai nata sosol bagi do hami nuaing alani i. Asima roham di hami. Ale de bata nami. Pardengga basa jala para si roha doho alani anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhuna. Jala suruh matau di perbadia to roha nami be. Asa terbain hami mangulai ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabi saat hami Tuhan luana suara sudah. Napi narbabagam diakan nama persea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kabigima hata baga-baga taringot huasisan ni dosa. Aidang adong imbar ni i, asal hukna do pardosa jala huranga maradopon hasangapon ni debata, alayang gona gabi pitor, binahini basa-basa marhite sian asinirhana, hinoroni penubusion ni marhite hite Kristus Yesusi, na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian, marhite-hite haporsiaon di mudarna asanga pemari debatana di Gijang. Amin. Sorry.
Tabigi mahatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion, imana dienet siapa jamita sada, ayat 12 sahat roli 14, tajahama masika soring. Ahu parjamita ibak raja najolo gubonggom Israel di Jerusalem. Jalari koti mahakurunya manulkidi dohot maharisik mardohan hapistaran saluhut akan terjadi di Asianganon. Hape dohon mahalutot dui nati rupukon ni debata tujolma manusia asa mahanuton mandi desian akai. Nunga huida saluhut jadi-jadian akan terjadi di Asianganon gabe idama saluhut nai nalaho salpuro jala pangyahon ni alogo sabing doi. Ima sahatna martua ma akan tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Taha tidak komaha porsiau tei, dongonah tina tidak koni dongata sa porsiau di sadok portipion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama parguguna satu dusan, na tumo palangit dohor tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, imana tinubun si Maria, nagabe-gabia siaton di parbadia, andorong swabuhan. Ido tuhata na tumaud na bernit di pangumuman di silatus na mati tarpajal do ibana di hao pinorsilang na tua na turu dung ditanom na mulak mangulo di hari patoluhon na manaik sugo lahutul siabuni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dusani disima ibana pangsugok tanoon mangumi halak na mangulu dohot namate. Au porsia ditodi perbadia. Jala adok sada huria nabadia. Huria hatu wani halak Kristen akan nabadia. Dohot dihasisan di dosa. Dohot dihatai namadok. Mulak mangulu sogok daging ni halak naung mate. Dohot dihanguluan na suara surga. Amin. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 3 Agustus 2025. Pertangyangan Wik, hari Rabu tanggal 6 Agustus 2025, masuk pukul 10 siang Wik. Sada, Wik Pulau Mas Kampung Baru di Bagas ni keluarga Nyonya Saud Situmorang Boru Silitonga, Jalan Mutiara Tolu nomor 5 RT 5 RW Onom Kayu Putih Jakarta Timur. Wik Pulau Asem di Bagas ni keluarga Nyonya Simbolon Boru Siagian
Jalan Satria nomor 34, Komplek Pertamina, Kelurahan Jati, Jakarta Timur. Tolu, Wik Rawasari, Cempaka Putih, di Bagasni Keluarga Situa Evangelis Truman Sitorus, Boru Pasaribu, Jalan Cempaka Putih Tengah 20A, nomor 4, Cempaka Putih, Jakarta Pusat. Tu hari Kamis tanggal 7 Agustus 2025 masuk pukul 10 siang WIB. Sada WIB Kampung Ambon di Bagasni Keluarga Herianto RP Lubatobing Boru Panjaitan. Jalan Kunci nomor 16A, Kampung Ambon Kayu Putih, Jakarta Timur. 2. WIB Cipinang di Bagasni Keluarga Situa Marnala Pasaribu Boru Manalu. Jalan Perikani Tolu nomor 76 RT 10 Tolu RW Tolu Cipinang, Jakarta Timur. Padidion Nabadia Minggu Sadario tanggal 3 Agustus 2025 di Parmingguan pukul 10 WIB di Patupa Huriatta do Padidion Nabadia tu sahalak dana bawa. Katekisasi Sidi tahun ajaran 2025-2026. Pendaftaran katekisasi Sidi angkatan 2025-2026 nunga ditutup. Jala mulatama marguru makatidakon haporseaon rap dohok natoras. Tu hari Jumat tanggal 2 Agustus 2025 pukul 10.07 WIB di gereja. Sudah pelajar Sidi nang mendaftar asaroma tu ibadah pembukani rap dohot natoras manang wali. Kompen Padita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Tu hari Senin tanggal 4 Agustus 2025 masuk pukul 10 WIB di Patupado Kompen Padita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Maringanat di gereja HKBP Resort Kebun Jeruk. Sude Padita Diakones Biwel Pro dohot ina sarpat asa madohoti kompeni. Kunjungan gerejawi seksi lansia HKBP Rawamangun. Minggu tanggal 10 Agustus 2025 pukul sia WIB seksi lansia HKBP Rawamangun Patupa kunjungan gerejawi tu gereja HKBP Resort Philadelphia Bekasi niuluhon ni Padita. Parheheon lansia HKBP Rawamangun. Hobar tu parheheon lansia HKBP Rawamangun di hari Kamis tanggal 7 Agustus 2025 di Patupado Seminar Cerdas dan Bijaksana di Usia Lanjut. Pukul sia saat rodi pukul 12 WIB maringanan di gereja HKBP Rawamangun. Akka kegiatan nasing boi mata jaha di hartas tikting nauk pinarade ni Huriatta. Pesta Gotilon HKBP Rawamangun. Pesta Gotilon HKBP Rawamangun tahun 2025 di Patupa Huriatta do hari Minggu tanggal 31 Agustus 2025 di Maria Convention Hall. Mulai pukul 8 WIB. Hobartu pestai sada panitia mengundang sude ruas ni Huriatta. Asaro jala parsidohot di acara ibadah dohot perayaan. 2. Ganup wik dohot kategorial papungu silua jala di pasahatma di pesta Gotiloni. 3. Ganup dewan dohot seksi-seksi manang kategorial Patupa acara marhitekor, musik, tortor, dohot na asing. Akka kegiatan na pinatupan ni panitia adorak soperayani ima sada basar sekar bumi. 2. Penjualan souvenir. 3. Amplop Pesta Gotilon. Amplop Pesta Gotilon 2025 HKBP Rawamangun. Nunga di parade di Jolo ni gereja Jaladung Sipul Parmingguan boi mata pamasuk tu kotak poti Gotilon di Jolo ni pitu masuk ni Huriatta. Sudah ruas ni Huriatta asa berpartisipasi aktif
di sudi rangkaian kegiatan Pesta Gotilo tahun 2025 di Bagasan Lasniroha. Sermon Dewan Marturia tu hari Jumat tanggal 2 Agustus 2025 masuk pukul 10 siawib di Patupado Sermon Dewan Marturia sude anggota Dewan Seksi Musik Dohot Seding asama dohoti sermoni. Kegiatan Dewan Marturia Seksi Musik sada hobartu pengembangan organis HKBP Rawamangun khususnya penggunaan orgel gereja. Dewan Marturia Marhite Seksi Musik Rap Dohot Organis Indonesia patupa program pelatihan belajar orgel tuaka organis na melayani di HKBP Rawamangun. Kegiatan di Patupa hari Sabtu tanggal 10 dohot tanggal 27 Agustus 2025 pukul 10 saat rodi pukul 10 pitu WIB dohot 30 Agustus 2025 pukul sia saat rodi pukul 10 WIB di Garejata. Anggiat ma lam tudenggana pelayanan organis ni Garejata. 2. Dewan Marturia Seksi Musik khususnya pelayan organis HKBP Rawamangun patupa ibadah bersama Minggu tanggal 10 Agustus 2025 pukul 10 WIB di lantai 2. Sude pelayan organis asama dohoti acara ibadai. Ruas Nataba Minggu sadarion tajalodo gabi ruas Nataba ima keluarga sahat sakot silain Disa Agnesia Utari Boru Lubatobing Rosian HKBP Narumoda Resort Ebenezer Parparean Hasudutan alamat Perumahan Bintang Metropol Jalan Uranus 2 Blok A12 nomor 22 Porwira Bekasi Wik Penggilingan Jongjong Mahamu. Tuhatama nama masu-masu nasida gabi ruas nadenggan di tonga-tongan ta tarlu mobi di jolo ni tuhata. Tikting naing marbagas, tik-tik parjolo, naing majalo pasu-pasu parbagas ma, Julio mangatas nugraha tabunan, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Rawamangun Sada, anak niamata John Lennon tabunan, tubuh ninata Serepina Boru Nainggolan, Dohot Oroana, Goldi Natasia Boru Pangaribuan, ruas ni HKBP Resort Jatiwaringin, Boru niamata Agustinus Berlianto Pangaribuan, tubuh ninata Kriseti Boru Malau. Pamasumasuon hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2025 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. 2. Naing majalo pasu-pasu parbagaso ma Yonatan Gerhard Siaturi ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawamangun Tegalan anak niamata Momos Pardidungas Siaturi tubuh ni inata Eva Teti Boru Haryaja Dohot Oroana, Dame Sastra Borutaba, ruas ni HKI Kampung Lalang, Hutabayu, Kabupaten Simalungun, Boru Niamata, Jonhar Tabba, tubuh ni Inata, Rustina Borusinaga. Pamasumasuon di hari Sabtu tanggal 6 September 2025 di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu persaripion nasida, gabe persaripion narenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Pilihan dohot aka urut ni buah-buah tajahama di harotas tikting, nauk pinarade ni huriata, di pasu-pasu debatama akka barita masa, dohot ulaon akka sipatu pauta, bayan sangap di guarna, songonima tikting di huriata, Minggu sadarion.
dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti yate-yate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan tikion. Ditongani bagas gerejaon. Sengoni ruas ni huriata namangi huton ibadah melalui live streaming manang di dia pehita barita nauli nasahat tuhita di mingguta sadarion ima minggu papituhon dung Trinitatis nienet do sian buku Kolose bidutolu mamuka sian ayat 5 sahat rodi ayat 10 sada songonomma didok disi takas ma tapahut ihud di bagasan rohat taganup atong bunuh hamuma ruas muna akana di tanoon parmainanon hahodaron riting ni roha hisap naroha rodi pangahution ima pardebataon naleban alania kaido lalu rimas ni debata diulah kamudo akaina jolo tagan di bagasani ngelumuna alai anggonoaing bolokon hamuma saluhut nai rimas muruk hajahaton pangisahion hata barangsi sian pamangan munah unang mama sigabusan hamu ainunga tanggal di hamu jolma naburuki rabdohot aka parulaonna jalanunga disolukon hamu naib barui napi naib baru asa tadaon muna rupani natumopa ibana dang maribar disigorik manang Yahudi namar sunat manang nasomar sunat bangso naleban manang bangso nasumaju dope hatoban manang anak mata Kristusido tahe saluhutna jala di bagasan saluhutna ido sahat ni turpukta huriani Tuhata topik ni mingguta sadarion manugihon hita gabe colma naib baru di bagasan Kristus menjadi manusia baru di dalam Kristus. Alanido amang doho inang suku-sukun di hita. Songo dia do hita gabe colma naib baru di bagasan Kristus. Bagaimana kita menjadi manusia baru di dalam Kristus? Alani ima usahata do umban naboy hita mangulu mananggabe colma naib baru di bagasan Kristus. Manangna alani pabahenata do uban nabuhi hita mangulu gabe colma naib baru di bagasan Yesus Kristus. Pasti amang dohot inang dohonot tado dang alani pabahenata dang alani usahata alai marhite hite
padidion nabadia di bagasan Kristusi. Karena melalui baptisan kuduslah kita menjadi hidup baru di dalam Kristus. Ala didokdo di Roma onom ayat 4 songonon didok disi. Atong nang tertanam dohita rap dohot ibana marhite-hite padidioni tu bagasan hamatean asa marparange hita di bagasan ngulu na baru songon Kristus nang hehe siyan namate hinorhon ni hasangapon ni amana. Lapatan na amang dohot inang asamura taatusi melalui baptisan kudus manusia lama kita jolma na buruki pangalaho na buruki perbuatan manusia lama sudah dikuburkan ngadi tanombe marhite-hite hamamate ni Kristus Yesus di bagasan padidion nabadia. Jala marhite-hite haheon ni Kristus kita sudah memperoleh hidup yang baru di dalam baptisan kudus. Idola patanda padidion nabadia. Alanido amang dohot inang. Sotung adong be namadok. Ay si adong do pe namadok. Molo dipatupa padidion nabadia. Dungi di bay ma acara pertangyangan di tongan ibagas. Ya. Tardidi anak konna manang tardidi pahupu. Didok namadok hatama. Mauliate madituhatta. Nunga mangalap goar be pahupu taon ninna. Dang mangalap goar padidion nabadia mang dohot inang. Dang gareja mangalehon goar nasida. Alay natoras na do. Alay opung na do mangalehon goar na. Alaya do makna ni padidion nabadia imanakanin supaya melalui baptisan kudus kita sudah hidup dalam Kristus dan hidup baru. Demikian yang mau disampaikan juga kepada orang tua yang membawa anaknya baptisan kudus hari ini. Salomo Tambunan dan Inang Yulia Borusianturi membawa anak mereka Enzo menyerahkannya kepada Tuhan melalui baptisan kudus. Supaya dia hidup dalam hidup yang baru di dalam Kristus Yesus yang akan dia percaya di dalam hidupnya selamanya. Alanido amang dohot inang, ketika kita sudah di dalam Kristus melalui baptisan kudus, sesungguhnya kita sudah berada di dalam hidup yang baru. Asa marhite-hite do amang do inang. Udang pola lo jahamu pindah-pindah gereja te. Lau tu gereja A, lau tu gereja B, lau tu gereja C, mulak muse tu gereja A. Lau mangulului hidup baru. Bukan gereja yang memberikan hidup yang baru. Bukan merek gereja yang memberikan hidup baru. Alai isi do mabai kita gabe colma na marngulu di bagasan ngulu na baru. Ima Yesus Kristus melalui baptisan kudus. Jadi siapa yang ada di dalam Kristus, dia adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu, tapi yang sesungguhnya yang baru sudah datang. Idodidok di 2 Korin 5 ayat 10 itu. Kita boleh baca nanti amanginang. Siapa yang ada di dalam Kristus, dia sudah hidup di dalam hidup yang baru melalui baptisan kudus. Hurian itu hatta namar pungu di bagasan tikion,
nuaing di paadardo di bagasan turpukon nakanin. Molo didok Apostel Paulus didok hata ni debata hita di bagasan tikyon amang dohot inang bagi siapa yang sudah menerima Kristus di dalam hidupnya melalui baptisan kudus, dia sudah hidup baru. Alanido di paadar do di son hatadian perbedaan imangolu ni colma adorang so di bagasan Kristus ibana ketika dia hidup dalam manusia lamanya dohot ima dukon na di bagasan Kristus ibana ia hidup menjadi manusia baru. Dia ma di patorang di bagasan turpukon amang dohot inang. Takas naking mana perbedaan manusia yang hidup dalam manusia baru. Marhite-hite hata ni debata. Jala di jodoh hita papatarhon ngolu nang gabe colma na baru di bagasan ima Kristusi marhiteaha may taida na parculo didok disinakanin. Mamunu aka pangalaho narobi sian nguluta. Mamunu pamatehon. Jadi bukan hanya amang dohot inang disi ima dakola pasidikon. Mamunu ibarat na songon musuh kita taklukkan sampai dia tidak berkuasa lagi atas hidup kita. Dangadong begelokna, dangadong beguguna, dipamate. Tutuboy do tabayak ko namang do inang, sungod dia manamate. Esodong guguni, dangadong begelok ni, dangadong be manangahan na boy patupaon ni. Laos ido gambaran di bayan di bagasan turpukon imanakanin mamunu aka pangalaho narubi sian nguluta. Aka dia may amang dohot inang takas taida di bagasan turpu tay nakanin di ayat 5 didok atong bunuhamu maruas muna aka na ditanoon na parculo didok disi parmainanon, percabulan, jina, maaf amang dohot inang, termasuk madi bagasan nion pergaulan bebas, termasuk madi bagasan nion perselingkuhan laho papuas hagiot ni daging. Taida marak ni akka maaf, ya perselingkuhan, percinahan, baik di dunia nyata, baik di dunia maya sonario namang doinang. Jalatakas di paingot di bagasan turpukon, molo dung mangolo di bagasan Kristus doamu, pamate mai. Parmainanoni di bagasan ngulumuna. Jalan apa duahon di si hahudaron, kenajisan. Dia manani dok na di siamang do inang termasuk matusi maaf sekali amang do inang. Sekarang ini juga lagi maraknya di dunia modern sekarang ini homoseks dan lesbian dengan berajaskan hak azazi manusia. Jadi sonari amang do inang molo di suku kamu anak muna, kamu sudah kamu sudah punya pacar nahmu. Dungi dia lusi sudah mam. Suku muna do laki-laki atau perempuan pacarmu itu. Hidup. Songoni nang boru muna. Kamu sudah punya pacar sukun laki-laki atau perempuan pacarmu itu. Angai berpacaran besonari maaf setabi emang do inang. Bawa tu bawa. Boru-boru tu boru-boru. Ingatlah. Ketika Tuhan mempersatukan satu laki-laki dan perempuan dan dia menciptakan laki-laki dan perempuan. Alkitabiah do yamang do inang. Ido wanay pasiding di sonaking
pasiding hamu maha hodaron. Kenajisan doi diadopan ni debata. Jalan apa tuluhon didok disinakanin. Ima bunuh hamu mariting ni roha. Ima muruk naso harajaan. Muruk naso harajaan. Boy do alani muruk. Alani rimas amang do inang. Boy lalu tangan. Boy do alani muruk. Naso harajaan marmara dongat tatabain. Sahatu nama munu menghilangkan nyawa orang lain. Songona taida di berbagai media sosial karena emosi yang meluap-luap, karena kemarahan yang meluap-luap. Akhirnya nakanin taida gabe tu hamagoan do ibana. Hamatian mengambil nyawa, menghilangkan nyawa orang lain. Ido bana dipaingot di sonak kanin riting di roha muruk naso boy ni rajaan padao may. Bolokon may sian ngolum. Jalan na mangihut di bayan do ni sinaking muse hisap-hisap naroa nafsu jahat. Dohot pangahution. Ya, pangahution, keserakahan. Keserakahan mangahut na sopatut niyan di ibana, alay dibuat ibanay. Mengambil yang bukan sesungguhnya bukan miliknya. Mengambil yang bukan jabarna. Keserakahan menumpuk, mengambil apa yang menjadi milik orang lain menjadi miliknya. Yang sesungguhnya itu juga harus diberikan kepada orang lain, tapi dia menumpuk untuk dirinya sendiri. Jadi alani doa mang do inang, pamate may kubur may, sifat-sifat pangalaho, pangahution, keserakahan itu. Garuhita halak bata kati amang do inang. Taida majo di pesta ni halak bata ki. Molo dibagi jabar dang sahat tu hita. Na aturan na hita madapo jabari. Ya soi nama murutta. Habis sebenarnya mang do inang, maaf, ay ngingi na do di lehon. Apalah holong ngingi na ya, alay molo susahat itu hita. Baboy do marbadayon. Saup pumarbaday, adang di pasahat jabar itu hita. Poparan ni oputay na hita do kan? Geru di paradaton pe, tabuto do pasangap podongata memberikan yang patut dia harus terima. Apalagi mah akahita nang mangulu di bagasan Kristus Yesusi. Jala digambar hondo di bagasan turpukon. Sude akka pangalaho hinak kanin sarupa doi na mangulu di bagasan pardebataon na leban. Ido didok diet 5 inak king amang do inang. Ima pardebataon na leban. Menyembah berhala. Menduakan Tuhan di dalam hidupnya. Ido di patorang di bagasan turpukon nakanin. Asa sudina yamang do inang. Tapamate ma sian hadiriota. Karena itu menyangkut langsung kepada diri kita. Perbuatan-perbuatan yang mengena kepada diri kita sendiri. Jalan apa duahon. Ahado didok di bagasan turpukon. Tabolokkom ma nasarimas. Tabolokon. Ya alaniaha ala didok diet ualu naki molo dung bangulu hamu molo dung map dipamate hamu ruas ni daging munai naking pangalaho narobi alai anggon waing bolokok kamu masaluhut nai. Coba kita bayangkan amang do inang mabolokon membuang berarti sesuatu yang tidak berguna ya. Sama seperti sampah doi. Narotak doi.
hal yang tidak berguna yang harus kita buang dan kita tidak pakai lagi. Ido dipaingot di bagasan turpukon nakain tabolokom mana sarimas. Songonan ido naking marah kegeraman. Tabolokon maha jahaton. Ima semua perbuatan-perbuatan kejahatan di hadapan Tuhan. Tabolokon ma ima naking pangisahion. Ya pangisahion. Ada teh istilahnya halap bataki. Isak-isak baru teh dok. Ya somal ni narwado mangisaki ni nate satabi ate. Idokan. Nah fitnah. Parwarwahon, medabuhon martabat ni halak. Ya, apalagi zaman sonarion dengan media sosial. Mungkin dahulu dikatakan mulutmu adalah harimaumu, sekarang jempolmu adalah harimaumu. Itu kan muranai sonari, mengadu domba, men-share berita-berita yang tidak benar, yang belum kita pastikan kebenarannya. Alanido amang dohot inang. Unang taparoa-roa, jangan kita menfitnah orang lain kalau kita tidak tahu kebenarannya. Bolokon mai sian dirim, dohot didok nakanin bolokon ma sian dirim hata barangsi. Kata-kata yang kotor. Sarupa songona udok kami naking amang do inang. Molo muruk kita, rimas yang tidak terkendalikan. Boy do haruar sian pamangata sude akahata narotak. Kata-kata yang mencemarkan, kata-kata yang kotor, kata-kata yang mungkin membuat orang lain sakit hati, membuat orang lain merasa terhina, membuat orang lain mungkin merasa disepelekan, membuat orang lain merasa dihakimi. Naing manian amang dohot inang. Haruar sian pamangatai akahata pasu-pasu. Tangiang yang menguatkan, yang mendoakan, yang menopang orang lain. Dang boy tau rupi dong atai marhite gogota. Dang boy tau rupi dong atai marhite pikirata. Dang boy tau rupi dong atai marhite materita. Paling tidak kita tidak membebani pikirannya dengan perkataan-perkataan kita. Jadi mau halap batak madok, maaf setabi amang do inang, unang gabe si jubajabi. Tahu todo si jubajabi? Manaruhon, mangalap hata. Ya, saya selalu katakan, lumayan dope molo sada dialap, sada ditaruhon. Alai sada dialap piga ditaruhon. Tulu ditaruhon. Ya, pada umay sian dirita dohot didok naking nama si gabusan. Ya didok do di sinaking nama si gabusan dia siai. Unang mama si gabusan hamu. Ainu nga ditanggal hamu calo mana buruki rap dohot paru launa. Apalagi nama si gabusan no nate emang do inang. De tong doon dang do sabi ngahasomala no nate. Ido kan di dia hamu OTW ninna. So binoto di dia OTW. Dokan di dia hamu OTW HP di jebu dope. Di paima ini dia do naing OTW. Nga di dia hamu di dalan ninna so ni boto di dia di dalan. Alani amang do inang-unang masih bagabusan. Apalagi mah sotong masa di tonga-tonga ni huriata. Ay jam 3 do ulaut ta pamasu-masuan marsugod. Ninda kan dibayan di udangani tadok kemah jam sia alain no jadina jam 10 doi ninda tidak bisa tuhuri adang busengon yamang do inang molo tadok jam sia masuk molo di udangan muna di baik kamu pesongoni itu juga tidak bisa jadi hasomala do tayo tongi jujur tita maberabo pesongoni do tarok kuman no nate masuk mahita jam 7 borongin nang penno ujung na jam 8 ni nahita te daung. Ya, itu adalah idok nakanin bolok kok kamu ma pangalaho si songoni
Apa yang kita katakan itulah harus kita lakukan. Menjadi orang-orang yang berintegritas mahita. Amang doho inang sesuai dengan apa yang kita ucapkan dan apa yang kita lakukan. Songonido tuari Jumat. Jadi hari Jumat buka utama ima perjupangan pertemuan orang tua murid Sidi ya bersama dengan anak-anak dan pendeta. Widahami disi dibain jam 10 pitu. HP di warta dibain jam 10 walu. Jadi 10 pitu damang nang dati buah kita dong anak kota di son. Ya, jadi komputer itu na solo ajar, dang solo ajar iwana. Banda dang sarupa. Jadi sesungguhnya jam 17 ya, jam 5 dohita masuk tu hari Jumat pertemuan orang tua murid pelajar Sidi. Asata pasahat tu aka keluargata tu anak kota sotung rono jam 10 HP lausai nama. Ya. Asa marhite-hite yamang do inang na patoluhon di dokdo di bagasan turpukon tasolukon ma nai baru ima Yesus Kristusi mengenakan manusia baru. Ibarat na molo pakaian ya jolo tatanggal do pakaian na buruki dungi tapake ma pakaian na barui dan terus menerus kita diperbaharui. Hidup baru dan berhenti di si. Jangan kita katakan amang do inang saya sudah hidup baru. Alai stagnan do ibana. Dia bergerak terus. Hidup baru itu selalu diperbaharui oleh firman Tuhan. Selalu diperbaharui oleh Roh Kudus. Di tonga-tonga ni ngoluta. Ido na adong barita nauli. Ido na adong hatani di bata. Ido na adong hita majaha hatani de bata. Alania mang do inang tarajumi ma. Saluhut hita dangadong naso pardosa. Dangadong naso gabe jol manaburuk ibana. Manang siad dia peharorona naso marsunat nang namarsunat halak Yahudi manang halak gorik bangso na maju manang bangso na sumaju na pistar dohot na so pistar na mura manang na so mura dangadong manang isepe na makilala na so rikot di pay baru di bagasan Kristus Yesusi alani ikon lamar situ mahita imalaho membangun karakter Kristus di bagasan ngoluta ima bermetamorfose ya songon guarni tahun hatopat taha KBP sonari tahun hati amang do inang transformasi dibain gambaranna aha do te gambarna songon kupu-kupu sian ulat menjadi kepompong dan menjadi kupu-kupu yang indah. Ingat ketika kupu-kupu itu sudah berubah bentuk dan mulak be kupu-kupu gabe aha gabe ulat dan mulak be wana gabe gulik-gulok songoni do dang ngulut tamang do inang hita akan yang bertransformasi di bagasan Kristus Yesus jangan lagi kembali kepada manusia lama alai nunga hita mangulu di bagasan Kristus Yesus tapai rahimah totong mahita ulo di pay baru marhite hata ni debata songoni nang marhite todi perbadia amin martangyang mahita Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang mauliate ma di pasahat rohanami Tuhan tuadupanmu di bagasan tikion dinang tari parhatam di tonga-tonga nami paingoton jati diri nami identitas nami sebagai halak Kristen kami akan ang mangulu di bagasan Kristus Yesusi, mangulu di bagasan hay baruon, asa unang mulak kami, tu ima ulaon akan narautak, naso hinalomohon ni roham, todim di perbadai matutu, natotong pay baruhon roha doho pikiran nami, manguduti pardalanan ni ngulu nami, pasu-pasu masudia karuas ni huriam, doho sudi akan nasube marpungu di bagasan tikyon, alani parsahiton, alani pergumulan nasida, jala urupi nasida lahu makkamonakon saluhut nai, jala di bagasan tikyon Tuhan, buanon nami akaruas ni huriam, natongon di bagasan parsahiton,
di bagasan pengobatan, di bagasan penyembuhan dan pemulihan, Amang Robert Sinaga, Sahat Coki Martua Sitanggang, Delvin Arwan, Bosur Simatupang, Nyonya Sinaga Boru Sinambela, Matthew Manurung, Sony Parulian Sitohang, Situa Ramin Boru Simarmata, Binsar Sihaloho, Caminter Situmorang, Oppo Boru Sijabat, Situa Suryati Boru Napitupulu, Situa BP Siregal, Loren Pasaribu, Nyonya Sinaga Boru Simbolon, Rumintang Boru Hutasoid, Nyonya Sintua Nadapdap Boru Sarumpait, Sondang Sitompul, Dumarama Bulan Boru Hutagalung, Suryati Boru Saragi, Teti Boru Situmorang, Las Maria Boru Pancaitan, Situa Nyonya Manik Boru Sitanggang, Nyonya Tobing Boru Manik, Romulus Siregar, Enrico Jonathan Simajuntak, Nyonya Asti Manurung Boru Sirait, serta Pangihutan Sihotang, Situa Evangelis Nyonya T Pasaribu Boru Sianipar, Sondang Juliana Lumban Tobing, TP Simajuntak, Nyonya Paris Simajuntak Boru Sinaga, Nyonya Sinaga Boru Situmorang, Helderia Boru Tampu Bolon, Nyonya Sintua LA Simbolon Boru Pancaitan, Nyonya Tambunan Boru Hutagaol, KM Sihombing, Nyonya Silalahi Boru Samosir, Pantun Huta Barat, Robin Naik Pasaribu, Nyonya Siagian Boru Pardede, Nyonya Siahaan M Boru Pardede, Balojong Pangaribuan, Mangantar Tambunan, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Situa SP Husat Utasoid, Perlindungan Sitompul, Doho Sudia Karuasni Huriam, Naso tersurat di warta jemaat nami, Nasubui Huguari Hami Sada-sada Guarna Sida, bahkan mungkin adong diantara nami namar pengudison di bagasan Parsahiton, Homacama Pamatang Nasida, Mangalehon Hama Malum, Hahisaron ni daging Nasida, Sian Parsahiton nai, Jalapatoguhon ha porsionna di bagasan Kristus Yesusi. Tuhan di bata amanami, los di bagasan tikyon Tuhan, banun nami sadadak danak poso-poso, ima tu padidion nabadiay, asa mangulu ibadah di bagasan Kristus, Enzo Tambunan, homa Tuhan, na mangalehon ngulu na baru di ibana, homa na mangalehon habisukon tuna torasna, asa margogo di bagasan lomo ni roham, nasida pagodang-godang yanakon nasidai, di bagasan lomo ni roham, dada magodang holan di pardagingon, terlumobi di partodionna, di haporsionna di bagasan Kristus Yesus Simuse. Tuhan di bata amanami, nang dinamulak kami andon sentongan di bagason, homa joloani pardalan nami, sahat kami tu bagas nami ganup marsada-sada, di bagasan las ni rohana siako, doho di sudiak kaulaon nami sa mingguon, tuhoma hupasat kami, di bagasan Kristus Yesus, martangiak kami tuho. Amin. Mari dehita sian bukede nomor 724 ayat sada dohot ayat namangihut laus tapasahat mapiliatta. Amen.
Urian itu hata, sonari masuk mahita, tu ulaon sakramen padidion nabadia, usada anak koni huriata dakdanak poso-poso, alani tapasonang marohata, meredi mahita sen bukede 146 ayat sada dohot ayat 2, tiki ayat 2 non jongjong manatoras nama buat dakdanak datardidi. Martangiang mahita, alea manami na di Banua Gijang, narodohami tujulum, mabuan akadat danakon, saya si maroham, jalo manasida gabe anakonmu, pasu-pasu jala pargugoi manasida, mangiahi hanguluan sogut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama buan dakdanak sididionon, tangiho kamu mahatan ni Tuhan Yesus, laho mahamu tuliat portibion, ni namadok akasisianna, podai hamu saluhut bangso, didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama, dohot anak, dohot todi perbadia, ajari hamu manasida mangaradoti saluhut, nahu to nahoni Tuhamu, jala ingot ma, say dong anakku dohamu ganup ari, rasi rasa ro ajal ni hasyanganon, manangise na porsea, dohot ni didi, dapotan hanguluan, alay na so porsea, hona uhum sogut, tangihon hamuma dohot hata na tarsurat, di surat ni si Markus, adong maaka na mabuan dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama, alay dipisang akasisian naima na mabuani, jadi dung diida Tuhan Yesusi, sogo marohana, didokma, luas samuma akadakdanaki rotuau, unang oray hamuna sida, ay dia kasih songonido, harajaon ni debata, natutudo na hudokon Tuhamu, manangisepe anggo sosongon dakdanak ibana, majalo harajaon ni debata, dang bongot ibana tusi, dungi di haul ma akadak danaki, dia pehon matangan natu nasida, mamasu-masu nasida. Atong hati dako kamu majolo, hapor syautai. Uriah hatopan,
atau ngalusi hamu mahata na husuku tonon tuhamu. Dipanggil hamu nuaing di dion dakdanakon tu bagasan ni nahina porsion muna alusna. BH naulo dohamu mamudai anak kon munaon asa diboto cala diihuton nasida hata ni dewata alusna. Naulo dohamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni Huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna. Atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiay. Ale Enzo Draco Corazon Tambunan Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni todi perbadia amin. Tadi ramoti Tuhan debata maho iha bobongot mon tu bagasan harajau ni debata Rodi saliling nililing na. Amin. Tetap berdiri. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungahu pasat hami akadak danakon tuho jala dicakon ho nasida gabe anak konmu marhite-hite padidion nabadiai asa masuk tu huria ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabe panean dihanguluan nasaliling nililing na asi maroham doho dia kanatoras ni dakdanakon sai pargogoy jala ajari manasida manugunugu dakdanakon tuho asarap nasida taruli di akka arta ni harajaonmu. Amin. Mari dimahita sen bukede 147 ayat sada los jongjong mahita saluhutna. Tangyakon ma peleata ale debata amanami na di Banua Gijang podo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan doho na saulibasa na muliutus upasat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho sejalo megabe uap na husus di jolom pasu-pasu mejala ramoti
Asahu parhasea kami pilianon, pati bulo na rajonmu di tonga-tonga ni huriam dohod di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalamu tadahami godang ni selehon-lehon mi dihami, asalam girgir hami madok moliate Tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, saya penorbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, sesaut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina Tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina Tuho jala dipasaurhon ma damena tutodim. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.